Bopelotlhomogi jwa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo rara le kabelano ya moya o boitshepo a dinne le rona rotlhe. Amen. Ditsala, mo mosong wa letsatsi le ke rata gore re bue mafoko a kileng a buiwa ke monna a re se tshwenyegeleng sepe, mme a ka metlha tse le di tlhokang di itsisiwe Modimo ka thapelo le kopo dina le tebogo. Tla ke le dumedise ka mafoko a tswang mo efangheleng ya ga Matheo kgaolo ke ya 10, mme re buisa temana ya 40 go ya go 20. Ke kopa o ipuisetse tsona. Tsala tse di rategang, ke atle ke utlwe ga re le mo tirelo Modimong re opela sefela se se reng tsholanang jaaka Kriste a lo tsholetse go galaletsa Modimo. Mme mo mosong wa letsatsi le go tsholana go re buang ka gone go na le tuelo. Go tsholana go re tshwanelang ke go tsholana ka gone go na le tuelo e tswang ko Modimong. Go nne lefoko la re yo o lo tsholang o a ntshola, mme yo ntsholang o tshola yo o nthumileng. Yo o tsholang moporofiti ka e le moporofiti le yo o tla bona tuelo ya moporofiti. Ka mantswe a mangwe, Jesu Kriste o bua le rona ka go tsholana, o bua le rona ka go amogelana, o bua le rona ka go direlana, o bua le rona ka go nna bongwe mmogo, o bua le rona ka go apola bo rona mme re apare bokeresete jo a batlang gore re nne mo go tsona ka malatsi otlhe. Ditsala tse di rategang, ga re tsholana, ga re tshola ba re phelang le bona, ga re tshola ba ba romileng mo go rona, ga re tshola bao ba tlhokang, re na le tuelo e tswang ko Modimong. Ga re tlhoke go duelwa ke lefatshe ka go tshola batho, ga re tlhoke go duelwa ke lefatshe ka go tshola bao ba romileng mo go rona, ga re tlhoke go duelwa ke lefatshe ka go tshola bao ba tlhokang. Mme Modimo yo re bopileng, Modimo yo re tlhodileng, Modimo yo re itsitseng ka go tshola batho ba o tla re duela. Ka go tshola se Modimo a batlang gore re nne sona o tla re duela. Ke ka moo go teng yo tsholang moporofiti ka e le moporofiti o tla bona tuelo ya moporofiti. Ditsala tse di rategang, bana ba Modimo, bana ba ba buduletseng moya o boitshepo wa Modimo mo go bona, ke nako ya gore re tsholane. Re seke ra tsholana just because we have to. Re tsholane go bontsha lorato lwa Modimo. Re tsholane go bontsha gore Modimo o a phela mo go rona. Re tsholane go bontsha gore re a kgathalelana. Re tsholane go bontsha gore yo o phelang mo go rona o a dira. Mme go tsholana go ga rona go na le tuelo e tswang kwa Modimong. Go tsholana go ga rona go na le tuelo e rona re sa tlhokeng gore re apply-ele, e Modimo a tla re fang yona. Ke ka moo lefoko le reng se tshwenyegeleng sepe. Tsotlhe tse lo di batlang di itsise Modimo ka thapelo le kopo, mme morago le be le leboga. Ke nako ya gore re leboge Modimo ka fa a re direlang ka teng. Modimo o re tshotse, wa re bontsha bopelotlhomogi, wa nna le lerato mo go rona, wa re fa kagiso. Mme ke nako ya gore le rona re tshole bao re phelang le bona. Ke nako ya gore le rona
re bontshe batho ba modimo o ba beileng mo go rona, ba modimo o ba beileng mo tlhokomelong ya rona, gore re tla ba tshola jaaka Keresete le ene a re tsholetse. Lekwalo lengwe mo Bibeleng ga re buisa Bahebero kgaolo ke ya 13 re buisa temana ya bobedi, yona e re se lebaleng go tshola baeng, gonne ka go dira jalo bangwe ba kile ba tshola baeng gele ba sa itse. Ga o batla go tshola motho, o seke wa tshola motho ka maemo a gagwe, o seke wa tshola motho ka ditebego tsa gagwe. Tshola motho ka ntlha ya gore o bona a tlhoka gore a ka tsholega. Tshola motho ka ntlha ya gore e le tshwanelo ya gago gore o tshwanelwa ke go tshola se modimo a se beyang fa pele ga gago. Ke ka moo bao ba neng ba tshotse baeng ba ne ba sa itse gore ba tshotse baeng gele ba modimo. Le wena ga o kitla o itse, ga o kitla o lemoga, ga o kitla o bona gore bao ba tsholang ke bomang until modimo a reveala to you gore ke ne ke sa apara wa nkapesa, ke ne ke tshware ke tlala wa njesa, ke ne ke le kwa kgolegelong wa nketela, ke ne ke le kwa bookelong wa tla go ntekola. Mme go dira jalo ditshegofatso tsa me ke tseo. O tla botsa jaaka ba kile ba botsa gore morena o ne o le leng ko kgolegelong mme ke a go etela, o ne o tshware ke tlala le mme ka go fa dijo, o ne o lwala le mme ka tla go lekola. Morena o tla bua a re tsa o di diretseng ba ba botlana ba le nna o di ntiretse. A re seke ra iphitlhela re tshwana le dinku, a re seke ra iphitlhela re tshwana le dipudi, bogolo a re tshwaneng le dinku tse morena a tla reng tlang kwano go lona go nna baratiwa ba morena, gonne lo ntiretse tse dikgolo. Mme a raya ba ba ka fa letsogong le lengwe a re sutela mfa, tlogang fa lona ba ba hutsitsweng, ka gonne ke ne ke lwala mme la seke la ntekola, ke ne ke tshware ke tlala lwa ntima dijo, ke ne ke nyorilwe la seke la mpha metsi. Ditsala moreneng, ga ke go bua ka wena, ga ke go shaba ka wena, ke a go bua le wena le nna gore a re tsholaneng, a re tsholeng dibopiwa tsa modimo, gore modimo yo o phelang mo teng ga rona a tle a bonagale. Ke a bona gore le mo nakong ye re santse re le mo ketsaetsegong ka ntlha ya bolwetse jo re leng mo go bona. Tla ke go gwetlhe tsala ya me, tla ke go gwetlhe mokeresete, tswelela go dira ka fa o kopiwang ka teng. Se lebale go apara sefitlhanko